Ini bang, dosa yang kagak kerasa. Entah anak abang koreng, entah di motor kecelakaan. Ngomong mah dosa apa saya ini? Bun, ya, lu ngomong-ngomong punya duit ora? Lah duit mah ora pisan ini Pak Haji. Mana pagi-pagi udah suruh ngoret ini, pagi mana ini? Mana gua besok arisan, kalau anu gua kepake mana? Gua langka pisan ini. Yang rokok kayak kagak ini, udah kerja bakti berdua doang. Gawe begini andainya. Belum juga dibagi duit sama toke. Belum juga datang dia dari Jakarta. Oh. Lah iya, lah sekarang mah kon ini kita ngurusin kebun ini kon orang Jakarta, lah mana susah banget anunya. Lah gua lapar siang juga nih ah. Iya, udah melohor ini ya. Iya, mana orang bayar nasi, orang bayar air. Iya nih, berarti kita madang dulu ya. Ayo atuh. Ke anu kita ngutang nih kopi situ. Iya, ayo. Di warung. Dulu. Ngapa ini, Pak? Udah buang sampah sembarangan. Buka tuh helm. Enak aja. Emang kenapa? Ini tanah orang, Bang. Saya aja semua saya bersihin tuh. Ya, Rekun? Iya, bener. Lah? Dari pagi saya kerja ngurusin sampah, ngurusin rumput. Lah, Bang, enak aja buang-buang ini. Pakaian mah rapi, pakai motor, intelek, pakai otak buang sampah jangan sembarangan. Bapak jangan marah-marah begitu kencengnya lah. Ini aja kan udah banyak kemarin buang sampah di sini. Setiap hari saya lihat abang liwat pasti buang sampah. Emang baru ketemu sekarang. Ya emang saya setiap hari buang sini, emang ini tempat sampah kan? Lah bukan tempat sampah, ini tanah orang, Bang. Ada yang punya. Saya kira buat tempat sampah. Kagak bisa begitu, makanya juga ngomong dulu, nanya dulu, itu tempat buang sampah apa bukan? Enak baik kalau begitu ini sampah nih. Bawa lagi pulang. Tuh. Ya, kalau kagak mau bawa pulang, tau nggak? Saya bilangin anu nih, petugas. Ya, jangan, polisian, Pak. Ditangkap iya, sekarang masalah buang sampah doang, Bang. Perkara apa? Iya, enak aja kampung orang main buang-buangin sampah begini. Kalau begitu, Pak, bisa salah polisi ditangkap, Bapak. Sekarang mah ada hukumnya. Ya, iya, jangan sampai begitu lah, Pak. Ini cuma sampah nggak seberapa. Ya, tapi kan kalau saya lihat di TV-TV mah, di videoin, di apain, saya mau orang punya HP, Be. Apa sih memanggil masyarakat di sini biar jangan, tahu orang yang buang sampah ini, Bapak. Ya, saya minta maaf dah, nggak lagi-lagi dah. Orang-orang semua pada kerja bakti buang sampah, dirapiin kampungnya ini dari mana-mana buang sampah kemari. Ini ada yang punya, Bang. Iya. Ya dan nanti masih orang lagi-lagi dah. Malu mau motor bagus, pakaian rapi. Ya udah, saya Pak. Aja yang begini ngerti buang sampah di mana tempatnya. Sekarang makanya begitu, Bang. Yang saya udah omongin tadi, abang kudu ngerti. Kasihan lah sama masyarakat sini. Jadi pada penyakit gara-gara sampah. Iya, Pak. Ampura saya dah. Wah, atas sini masih orang lagi-lagi dah. Ya, saya orang lagi buang sampah di sini. Nanti masih bakar, Be, di rumah dewek. Nah, sekarang jangan begini, Bang. Kalau abang udah ngerti nih, buang sampah di sini. Kan abang setiap hari saya lihat lewat sini. Kadang-kadang mau suka ngeliat di sana, cuman saya sempat ngudaknya. Ini, Bang, dosa yang kagak kerasa. Entah anak abang koreng, entah di motor kecelakaan. Ngomong mah dosa apa saya ini? Yang gak kerasa nih ngebuang sampah di kampung orang, di tempat orang. Tuh. Jadi Bang, saya minta maaf Bang, lu kan perkara begini kita sampai panjang segala kepolisian. Ya bisa aja kalau memang abang itu kelihatan lagi buang sampah lagi, saya udah nggak mau ambil ampun lagi deh Bang. Pokoknya saya bilangin masyarakat kalau nggak saya buang ke polisi. Deh kagak bisa begitu main minta maaf ya ini Pak Haji. Saya mah nggak terima ini. Ini udah ngotorin kampung kita, buang sampah selebar-selebar sembarangan, kagak punya kesadarannya ini. Ya, kita iya. Bawa ke Pak RT, kalau nggak ke polisi. Wah, kebetulan tuh ada Pak RT. Pak RT! Aduh, ada apa ini? Rame-rame. Assalamualaikum. Ada apa ini, Bang Haji? Rame-rame. Ini Pak RT. Ya. Ini bapak ini ketangkep basah nih, buang sampah sama saya nih. Buang sampah sembarangan, bilang begitu. Saya jalan dari sono tadi ngeliatin nih lingkungan kita kok banyak sampah ini gitu. Ya baru kali ini nih ketangkep basah, pisan sama saya dia liwat, pas dia buang sampah, ada saya di sini gitu, Pak. Sekarang tuh terserah dah Pak RT mau diiniin. Terima kasih saya juga sebagai RT ini kepada Bang Haji yang memang selalu menjaga lingkungan kita sama-sama, Bang Sangkun yang memang terus menata agar kita nampak bersih dan asri yang sehat. Bapak juga sebagai pelanggar lingkungan, untuk denda administratifnya saya minta sebagai dokumen ya minimal KTP-nya lah Pak. Saya minta pendataan ya tertib di kemudian hari gitu Bang Haji ya, Bang Sangkun ya. Betul Pak RT, betul. Ini, karena ini orang mana-mana ini. KTP saya. Iya, biar nanti saya proses, nanti saya tunggu di rumah Bang Haji. Ya. Kalau memang itu Bapak ke rumah saya aja. Iya, ya. Ini Bang Sangkun, Bang Haji, Bapak juga saya terima kasih. Mudah-mudahan ke depannya nggak ada lagi yang kayak seperti ini dan terus kita jaga lingkungan karena bagaimanapun juga lingkungan kita kalau sehat mungkin kita pada enak. Iya, Pak. Ya, emang pada bersih, bisa, semuanya Bang. Rapi. Ya, Bang Haji ya, Iya, Bang Sangkun, Bapak juga jangan diulang lagi. Iya, ya. iya Pak. Ah, terima kasih nih Pak RT ini Ya, udah sama-sama. Nengahin kita ya. Ya, Ah, sama-sama. saya juga Saya mohon juga. ampura ini semuanya maunya nih ya. Ya, Bang Haji sama-sama. ya, Bang. Oke. Ontong gitu lagi ya. Iya, Bang Haji ya. Ya udah, Kun, kita Ayo, balik. Pak Haji. Mana belum ngopi Belum ini. madang saya begini. Ah.